Tuzingka caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lakṭi dingin kaa thimmi Baibal cu tukum Hakha Tipil Khrihfabu nih tlang kan i tarmi kha ka rak rel lai. Samuel cauk pakhatnak Dal 17 caang 40 le caang nganak. Cu tikah David nih cun Filistin mipa cu a thawh i, Nang nih cun vainam le fei le fei nganpi he na ka chuahhnawh, sihmanhsehlaw kei nih cun ralkapbu Bawipa, Israel ralkapbu hna i an Pathian, na zawmhtaihmi min khan kaan chuahhnawh. A hmun hnihnak ah Filipi dal khat caang 20 le caang riatnak. Nan ral kha ṭih hna hlah u, ralṭha ngai in um zungzal u law, cu nih cun annih an sungh i nannih teitu nan si lai kha a langhter lai. Teinak petu cu Pathian a si. Teinak petu cu Pathian a si. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Amen. A hmasa bik ah kan daw biktu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Tuzingka caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lakṭi ding in tlangtar ka duhmi cu Bawipa kan teinak ti kha tlangtar in thlarau thazaang i lakṭi ding in sawm kan duhmi hna a si. Nihin ni ah kan rampi sining hopaoh nih kan hngalh dihmi a si. Cu bantuk sining chungin hi vial minung ABN chungah rak ra khomi kan si zongah line a kan zohtu pumh aa hrawmmi kan si zongah Bawipa nih lam a kan hruai. Bawipa a ṭhatnak hi kanmah cio tein kan rel ahcun a rel zia hmanh hi thiam ding hi a si lo. Vawlei cungah zeitluk harnak kan tong kan ti ko zongah Bawipa dawtnak hi hlatial thiamtu pa nih a timi cu kan hngalh dih bantukin kan hmur le kan kaa nih a chim khawh lomi pinlei pi tiangah khin le kan thin le kan lung nih a ruah khawh lomi pinlei pi tiangah a um ti kha Bawipa thluachuah rel lengmang ding tu hi kan leiba ngan bik a si ko ti kha hmasatar tiah langhter ka duh. Kan tlangtar Filipi cakuat hi a sining zeimawzat an hun chim ciami chungin tlawmpal te hi deuh hi hun lak kaa tim i Baibal cahlun kan ngeihmi tu cu a karlak ah hun tanh ka hun zuam te lai. Kan hngalh dih bantukin Filipi khua Khrihfabu hi Paul nih Europe ram ah a derh hmasa bikmi Khrihfabu a si. Macedonia peng ah ummi a si ti kha an kan cawnpiak lengmangmi a si. Paul hi vawleicung rian a rak ṭuan lio ah khual a rak tlawnnak tete ummi cucu first journey, second journey, third journey tiah a ummi a voi hnihnak khual a tlawn lio AD 49 le 50 hrawng ah hi Khrihfabu hi a rak dirhmi a si lai ti kha mi tam deuh nih Baibal thiammi nih an hun charmi a si. Hi Filipi cakuat hi cu AD 60 le 62 hrawng ah a hei kuatmi hna a si lai ti kha cucu hun char khawhmi a si. Paul nih Filipi khua Khrihfabu ca a kuat lio hna ah hin thonginn chungah um lio a si ti kha kan hngalh lengmangmi a si. Hi lio caan ah hin a tlangpi in Filipi khua ah hin thil phun thum an ton ko lai ti kha Baibal thiam pawl nih an hun char i a pakhatnak ah cun hremnak kan timi Khrihfabu leng in hremnak he um ko ti kha hun charmi a si. Hremnak kan ti tikah hin a fah le a din tu kha cu va um ko sehlaw Khrihfabu leng in Khrihfa an si ruangah hnahnawhnak tampi an tuar ti kha a pakhatnak ah kan thinlung ah um seh ti kha langhter ka duh. A pahnihnak ah zeidah an ton ti si cun cawnpiaknak dik lo a um. Cawnpiaknak kan timi kip hi an dik dih lo ti hi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cucu tahchunhnak in kan hun chim a si ahcun Hallelujah voi sarih na au lo ahcun na piang thar lo ti cu Baibal cawnpiak ning a si bal lo. Amah belte na nun taktak le ka nun taktak ah Bawipa dawtnak taktak a um i aho nih fial loin Hallelujah kan timi cu Bawipa nih a cohlanmi si lai ti kha kan pommi le kan zumhmi si. Nihin ni ah kan Laitlang ah cawnpiaknak a phunphun lakah khuate lei ka kalnak tete ka hmuhtonmi chung zongin pakhat hun char ka duhmi cu Na laam lo ahcun na hrin ṭhan lo ti hi kannih nih cucu fiang tein kan ruah i Baibal hi kan i tlaih peng ding a si. Pathian kan biak tikah ningcang lo tuk le dawh lo tuk Pathian biak cu Bawipa umnak kan neh lai ti kei cu ka phang. Kan nunnak ah minung kan sinak ah kan i dang cio. Mirang nih introvert minung an um, extrovert minung an um ti kha si. A lam deuhmi zong um phung a si ko. A lam lo deuhmi zong um phung a si ko nain na lam lo ruang i na hrin ṭhan lo ti cu Baibal cawnpiak ning a si lo. Chunglei in Pathian na pehtlaihnak fek ngeihtu kha Baibal nih a kalpimi si ti kha cucu nihin ni ah kan theihthiam dingah hun tenh ka duhmi si. Filipi Khrihfabu ah hin cawnpiaknak dik lo cuarpar tannak kong ah Paul nih cucu a rak dohmi kong kha Baibal kan rel chun tampi kan hmuhmi si. A tawinak in kan chim si ahcun cu cawnpiaknak dik lo cu cu Filipi Khrihfabu nih an hun tonmi a si. A pathumnak ah an tonmi cu Khrihfabu chung lila ah i entainak an rak tong ve. A donghnak lei kan rel ahcun cucu fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Khrihfabu chung Pathian rian kan ṭuannak ah Pathian rianṭuantu lila karlak ah le Khrihfa upa le nubu karlak i buaibainak phun kan timi kha Filipi Khrihfabu nih an rak ton vemi a si. Cu bantuk sining cherhchan in Paul nih ca a rak kuatmi hna a si. Hi bantuk thonginn a um lio a si ko natein a cakuat hi lawmhnak le hnangamnak in a khat ti kha kan hmuh khawhmi a si. Zei ruangah dah lawmhnak le hnangamnak in a khah tiah cun a zumhmi Bawipa a nun hram a bunh ca si Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan nunnak ah harnak zeitluk nih a kan den zongah fahnak nih a kan den zongah Bawipa ah hram kan bunhnak nih hin kan nun ah hnangamnak le lawmhnak a chuahpi ding kha Paul nunnak nih a langhtermi a si. Cu lawng si loin a langhter rihmi cu hi lawmhnak hnangamnak kan timi le lungkhahnak le Khrihfa zumhnak kan timi vialte hna hi a ti. Khrihfa kan nunnak le kan ziaza ah i biatak a herh zia zong kha a langhter a ti. Caan tampi ah pumh hi pastor kan si caah a cungin hun zoh khi hun hmuh cio nan si. Nan kan hmuh bantukin kan in hmuh ve hna. Kanmah nak hmanh ah a kan hmu deuhtu cu Bawipa si ṭhiamṭhiam lai. Mi zeimaw cu thawngṭha chim kan thok lai ti bak in kan vaivuan. Hngilh kan i tim colh. Pakhat pa cun ti bia an chungah a thu thlup in aa hngilh i ya cu ti rumro cun naa hngilh an ti. Ka pa inn si ka hna ngam tuk ti an ti. Hnangamnak hmun cu a si ko natein i hngilhnak tuk cu si rua lo ti khi ka ruah i mah tein kha kha cu i ruat cio ko hna sih. Phung kan chim lai, thawngṭha kan vun chim lai ti bak in kan mino tampi phone nan thai. Va pual holh in phone nan thai. Nan dek. Kan dek. Zeidah kan i lak lai ti ruah loin a phung men pumhnak ning kan nun zeitik hmanh ah a kan hlenh kho lai lo. Hakha Tipil Khrihfabu hi Laimi lakah a hmasami nu le pa Khrihfabu, Laimi nih mitfang mitmu bangin an kan zohmi Khrihfabu kan sinak ah hin thlarau lei zongah a puitlingmi dirhmun dir ding kha nihin ni ah Bawipa nih kar a kan hlanpi duhmi a si cang. A par pavuan men in kal ding a si ti lo. A leng pavuan men in kal ding caan a si ti lo. Kan caan hi caan ṭhalo chungah kan um cang ti kha kan fian a hau i Mi zeimaw cu praise and worship van hruai bak ah khin vawlei cungah a si bik bangin kan um tawn nain van ṭhut le cangkan a dih bakin biakinn leng chuah. Kha bantuk nun kha cu kannih mino kan si lo ding zong a biapi taktakmi a si. Hi bantuk harsatnak ton lio caan ah Dal khat caang 20 le caang riatnak ah a kan hngalhtermi le thazaang a hei pekmi hna kanmah ca zongah a si vemi cu nan ral kha ṭih hna hlah u a ti. Ralṭha ngaiin um zungzal u law ti kha thazaang a hei pekmi hna a si. Nan ral timi te hi hun char ka duh. Paul nih ca a hei kuat hna lio chan AD 60 le 62 lio cu ka chim cang bantukin buaibainak tete an hun ton lio caan hremnak tete zong a lenglei in hnahnawhnak an hun ton lio caan a si ti kha kan hun langhter dih cangmi kha a si. Nihin ni ah hin ral kan ngei. Satan nih hin minung hi a hman ṭheo hna. Satan nih hin kan pawngkam minung hi a hman ṭheo hna tikah kan nun hrawktu ah le kan nun eitu ah Satan hi rian a ṭuan peng ti hi kan philh lo a hau. Thlarau lei kar kan hlan deuh zongah hin Satan hi cawlcang. Satan nih a hmanmi minung cu zei bantuk zei bantuk ti kha kan chim ti lai lo. Satan nih a duhmi ning hoih in a kalmi cu Satan nih a hmanmi minung kan si ko. Pathian nih Pathian duhning hoih in kan kal ahcun Pathian mi fa duhning kal ning a si ko. Pathian lei kar kan hlang deuhdeuh, Bawipa ram kauhnak ah kan kal deuhdeuh kan ti lio ah hin Satan nih rianṭuannak ah a ṭhawng deuhdeuh ti hi kan fian a hau. Nihin ni ah kan rampi kong zongah kan doh cuahmah mi Satan nih a hman cuahmah mi kha fiang tein kan hngalh dihmi a si. Cu bantukin kan pawngkam ah kan nun a kan hrawktu, kan nun a kan eitu, kan thlarau nunnak a eitu Satan rianṭuannak a Satan kha ṭih hlah u ti kha Paul nih a kan hngalhtermi si. Khel khat in kan chim si ahcun kan ral an si peng. Cu kan ral cu ṭih lo ding in mithiang Paul nih a kan hngalhter zungzalmi a si. Ralṭhat kan timi a dawnkhantu hi ralchiatnak a si. A ral a chiami ralṭhat khawh si lo. Na ralṭha len ti zong ah lo. Ralchiat cang hnu nu cu ralṭhat khawh si ti lo. Vawlei cungah mifim tampi nih ralchiatnak kong hi an ṭialmi lakah ka duh tukmi te phunli in langhter ka duh. A pakhatnak ah zei ruangah dah kan ral a chiat timi kha hlathlainak an tuah i a pakhatnak an charmi cu a ra laimi a cang dingmi kong ah khin kan ṭih a ti minung nih. Thaizing nih hin zeidah a chuahpi lai ti hi kan hngal lo i kan cungah chiatnak a tlung sual lai ti kha kan ṭih peng a ti future events tiah a hman. Cu a ra laimi kongah kan ṭih lengmangnak nih hin kan ral a chiatter a ti. A pahnihnak ah imagine events ti a hman. Kan tonmi sining pi hi kan mitthlam ah kan suai, kan thinlung ah kan luhter, kan thluak ah kan luhternak nih hin ralchiatnak lei ah a kan hruai a ti. Nihin ni ah kan pawngkam tilet thlichia kan zoh tikah mi ralchia tampi kan um, kan mawh lo. Zei ruangah vawlei minung kan si caah a si. Rikhiahmi chungah a nungmi kan si caah kan hei tuaktan khawh lomi zong nih khan kan ral a kan chiatter i kan hei banh khawh lomi zumhnak zong nih kan ral a kan chiatter ṭheo tawn. A pathumnak ah kan pawngkam ah aa pehtlai hihi a cang taktakmi sining nih kan ral a kan chiatter a ti. Ṭihphannak in kan khat. A palinak ah kan fian lomi thil sining nih kan ral a kan chiatter ee a ti. Cucu minung kan si cah kan ngei dih. Kan mawh lo. Na ral chiatmi hi na pelh ti awk kan ṭha bak lo. Sinain kan hngalh dingmi, kan philh lo dingmi cu Baibal in Pathian nih a kan hngalhtermi cu vawlei nih harnak aan pek hna lai sihmanhsehlaw ṭih hlah u vawlei cu kaan teipiak cang hna tiah a kan ti. Kan ton ding vialte hi Bawipa nih a hngalh dih cia cang caah dawkaw hika zawn te ka duh tuk. Johan dal 16 cang 30 le cang thumnak ah vawlei ah kan ton ding vialte Bawipa nih a hngalh cia dih caah a phi a kan chiah piak cia cang. Khrihfa mi zeitluk in dah mi thluachuak mi kan si. A phi hi ngei hlah usilaw cu kan vaivuanh zong hi kan mawh bak lo. Sinain Bawipa nih cu kan ton ding vialte cu a kan hngalhter dih cang caah a phi chiah piak cia kan si. Cu lawng si lo Matthai del ruk caang 30 le caang thumnak caang 30 le caang khat in kan rel si ahcun zeidah ka ei awk ding a si lai i zeitindah ka ṭhut dir lai hnipuan fenh eih kongah ti kha nan lungre thei hlah u. Cucu zumlotu hna nih an nunmi nunning a si a ti. Thaizing nih a hei chuahpimi lungretheihnak kha na chap chih lengmang ahcun zeihmanh santlaihnak a um lo tiah a ti. Nihin ni ah hin vate khi kan zoh tikah Bawipa nih a cawm ko dawkaw. Pangpar khi kan zoh tikah aa daw tuk Bawipa nih a thil thuam tein a thuamh ko. Nangmah le keimah chinchin cu Bawipa nih amah muisam keng in a kan sermi kan si. Pathian nih ti lo le rawl lo in a kan chia hrimhrim lai lo ti hi kan zumh ve a hau. Zei ruangah sermi thil vialte lakah cungnung bik Bawipa nih thlua a kan chuahmi minung kan si. Lungretheihnak kan i chap chih lengmang ahcun kanmah le kanmah tu retheih kan i pek a si ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah ralṭha tein um ko u a ti. Kan ralchiatnak kha kan hloh khawh lo ahcun ralṭhat khawh a si lo. David le Goliath an i dohnak kha cucu kan rak i tarmi a si. Phunthum tein David nih Goliath a tei i a ṭih lonak a ralṭhatnak te kha pathum tein hun char ka duh. A pakhatnak ah David nih hin Goliath cu a ṭih lo. An pum le an rua an sining an ngeihmi hriamnam tahchunh ahcun David cu a ral a chia tuk ding a si. Goliath cu a doh cu chim lo a hmaika hmanh ah a dir ngam dingmi pa a si lo. Sinain zei ruang ah dah a ṭih lo i ralṭha tein a doh tiah cun a pakhatnak ah a fianmi thil pakhat a um i zeidah a si ti si ahcun David nih hin hi ka ral aw hi ngaih ding a si lo ti hi a fiang tuk. Keimah cu a ka bawmtu Bawipa ka ngaih caah amah Bawipa aw kha ka ngaih i amah Bawipa kha ka zoh ding a si ti kha a fiannak nih David a ral a ṭhatter. Nihin ni ah ni ah na pawngkam ka pawngkam kan zoh tuk ahcun kan ral a ṭha kho lai lo. Zei ruangah i tahchunh awk kan ṭha lai lo. Caan tampi ah Satan a rianṭuan ning zong hi a ṭhawng tuk i kan zumhnak zong nih khin hei tei khawh lo ding tiang khi a lo ṭheo tawn. Kan ral a chia ko lai sihmanhsehlaw Pathian sining tu kha zoh i kan ral aw le a nganmi pi ṭih a nungmi pi sining kha zoh lo a hau. Kei ka chim lengmang hun nolh ṭhan ka duh. A biapi tukmi tiah ka ruah caah ka nolh ṭhan tawn. Minung hi kan pawngkam ah kan ral cu chim lo, a kan dawtu kan timi aw hmanh hi fak tuk in ngaih lo ding ka ti peng. A kan daw tuk rua tiah rak timi hmanh hi caan tampi an duh ning khan in kan um lo tikah kan ngaihchiatnak lila chuahpitu khi an cang ṭheo tawn. Keimah zong ka cang ko lai. A ka daw ti aa ruatmi minung caah. Cucaah minung aw zong hi tam tuk ngeih lo hi kan damnak a si ti hi kei cu ka kalpi cang. Amah Bawipa aw tu ka ngaih peng i Baibal in a kan hngalhtermi a kan dawtnak tu kan ngaih peng ahcun kan damnak a si lai. Pawngkam kan ngaih tuk, pawngkam kan zoh tuk ahcun a dir kho lo ding tam tuk kan um. Kan minung sinak kan i zoh tikah David bantukin Goliath he tahchunh awk a tlak lomi kan tampi kho men. Kanmah le kanmah kan i zoh chung paoh cu mi hmai ah a dir ngam lo ding kan tam tuk. Sihmanhsehlaw David nih cun amah sinak ah Goliath kha a ngan deuhmi sinak ah khan hrambunh si loin Goliath nakin a ṭhawng deuhmi Bawipa aw a ngeihnak nih David nih Goliath teinak lam ah hruainak a si. A pahnihnak ah David nih hin a luan ciami sining, a ton ciami sining chungah Bawipa nih a umpinak kha thluachuah a rel ruangah Goliath cu ka tei hrimhrim lai ti kha fiannak a ngei i cu nih cun teinak lam ah a hruai. Nihin ni ah nangmah le keimah kan nunnak Pathian nih lam a kan hruainak hi na rel thiam i ka rel thiam ahcun ralchiat ding pakhat hmanh kan ngei lo. Hori kan rak tlak nik lio ah Bawipa nih a kut nem in a kan hruai, a kan domhtlaih. Sualnak hori tlak kan i timh lio zong ah Bawipa nih pei nem tein a kan hruai lengmang cu. Ṭihphannak kan tlak nik lio zong ah pei Bawipa nih a kan char lengmang cu. Samuel kan hun relmi chungah dal 17 caang 30 le caang 7nak ah cun David nih chiandeih tin chung le vom tin chung in a ka chuahtu Bawipa nih hi Philistine mipa kut chung hin a ka chuah ko lai tiah a ti a ti. Bawipa nih a rak chanhchuahnak sahrang hna kut in a rak luatternak kha dawkaw David nih a philh bak lo cu. Kannih cu caan tampi ah Bawipa nih a kan tuahpiakmi philh kan hmang. Kan ṭihnak kha hmai kan sat tuk tikah a rak kan khamhnak le a rak kan umpinak kha hngal ti loin kan um ruangah kan ral a chiatnak a si. Bawipa nih a kan umpi lo ahcun nihin ni ah a kar hlang kho dingmi pakhat hmanh kan um lo. Kan ngaihchiat lio zongah thazaang ṭhawnnak a kan pek ṭhan. Kan khup a thir lio zongah a kan ṭhawnter i ralhrang hna sining zongin Bawipa nih a kan chanhchuahnak kan ruahnak nih hin kan nun kha a ṭhawnter ding cucu a biapi taktak. David a nunnak ah cucu fiang tein a hngalh ruangah ralṭhatnak in a khat ti kha kan hmuh khawhmi a si. A pathumnak le a donghnak ah David nih a nungmi Pathian nih a ka khamh lai ti kha fiang tuk in a fian caah a si. Fian nun a ngeimi hna nun hi an zaang a dam tuk. Pathian nih a kan khamhnak i aa fiangmi hna nun cu luatnak nun taktak kan ngei. Caan tampi ah zei ruang ah dah na luat lo, na fian lo ca a si. Zei ruang ah dah ka luat lo, ka fian lo ca a si. Nikum ah khuate pakhat ah crusade an ka sawm caah ka kalnak ah a donghnak lei ah an bia an ka ruahmi pakhat ka nun ah a um pengmi cu sayama an ka ti. Cawnpiaknak kan ngeih tawn ah hin kan ral a rak chia tuk i ṭihnak in kan khat ti ya cawnpiaknak nan ngeih ahcun nan ṭihnak cu um tiah ka ti hna i cu hlan i an kan cawnpiak tawnmi hi tlawmpal te biapeh par deuh hi an peh ṭheo tawn i bu kong kha fak nawn in an hun char i nannih cu Baptist nan si caah vanram ah nan kai lai lo tiah an kan cawnpiak an ti. Laitlang ah kan i cawnpiak ning hi Bible cherhchan loin cawnpiak a tam ning cang hi ṭih a nun khawh ning cu. Kan zak a zum i e Baptist kan sinak nih hin hell ram a kan tlakter ahcun ti kan ruat. Baptist in chuah le kan duh ve ṭung lo i lungrethei in kan um ti. Ka halmi hna cu Bible nan rel lo ma ka ti. Aw siama Bible zong cu kan rel ṭhi ṭha lo i dawkaw kan i fiang lo cu an ti. Khelkhat cun Bible rel ko bu zongah cawn pah ve hrat lo ahcun i fian lomi um pah ve nan mawh lo. Na kan cawnpiak i zumhnak bak in ti kha na kan cawnpiak tikah nihin ni ah hin kan ral a ṭha tuk cang kannih cu miluat kan si cang ti hi kan i fiang ti kha an ka ti. Keimah cawnpiak ka thiam ruangah ti kha ka langhter duhmi a si lo. Kan fian lomi nih dawkaw kan nun kha dawk rak ṭem ṭawn cu. Biatak nih aan luatter hna lai timi amah Jesuh Khrih kan zumh taktak ahcun kan luat ding kha dawkaw an rak i fian ti lo tik ahcun ralchiatnak in an nun an rak kar hlang. Ṭihnak he an rak phan. Atu cu ee kan ṭih ti lai lo. Khoika kan um zongah Bawipa he kan i pehtlaihnak ah a dikmi zumhnak kan ngeih ahcun Bawipa sinah kan i din lai i zungzal nunnak kan co lai ti hi kan fiang tuk cang i kan i lawm tuk tiah an ka ti. Nihin ni ah fiannak kan ngeih taktaknak nih hin ral a kan ṭhatter. Pathian cu a kan khamhtu taktak le a kan chuahchanhtu le kan ruah lopi in lam a sial lai i Bawipa nih a kan luatter lai ti aa fiangmi hna nun ahcun caan zeimawzat chung hi lungsau tein a hngah zong an hngak kho i ralṭha tein kar an hlang kho ti kha David nun nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah kan dohmi ral hi Pathian nakin a der deuh ti hi thei hna usih, hngal hna usih. Kan pawngkam ah Satan nih zeitluk in rian a ṭuan zongah na biakmi na Pathian, ka biakmi ka Pathian, zeizong vialte a ser dihtu Bawipa nakin a ngan deuh lo hrimhrim ti kha kan fian a hau. Cu a ngan bikmi, a ṭhawng bikmi Bawipa kan i ngeih ko ahcun kan nun ah ralchia tuk in kar hlang ding kha kan si hrimhrim lo. Chunglei in hmuh khawh lomi ralṭhatnak, a fekmi zumhnak kan ngeihnak nih hin David bantuk in teitu dirhmun ah Bawipa nih a kan chiah ko lai. USA i America nih catial thiam taktakmi Mark Twain timi hi a min taktak cu Samuel Longhorn Clemens ti si a klawng min nickname in an auhmi ka si. A chimmi bia ka duh tukmi cu ralṭhatnak kan timi hi ṭihnak a um lonak khi si lo ti. Ṭihnak kan hei ngeih lem lomi khi si lo ti. Ṭihnak kan ngeihmi chung tu in in khawhnak kan ngeih i cu ṭihnak cu kanmah nih hei uk i amah nih ukter lo kha ralṭhatnak a si ti. A pahnihnak ah Martin Luther King Jr. cu kan hngalh lengmang mi si. Liberator tiah luatnak lam ah lam a hruaitu hna tiah vawlei ah minthang tukmi si. America DC zongah statue pi khi ngan pin Abraham Lincoln pawng ah an chiahmi pa. Cucu nihin ni tiang US rampi nih an upatmi vawleicung mi tam deuh nih kan uarmi pa. A chimmi cu ṭihnak tilianpi hi kan hei tlaih khawhnak dingah hin ee a ti. Ṭihnak pi a tlai khotu hau kha kan i ngeih hau a ti. Cu an chimmi bia pahnih cu ka nun ah thazaang kaa lak taktak. An pahnih fonh tein keimah nih hitihin cucu hun chim ka duh ve. Ṭihnak kan timi pi tilianpi kan tlaih khawhnak ding ah hin kan nun a uktu Bawipa kha kan nun ah bawi bik ah i chia hna usih law kan nun hau kha Pathian bia in kulh hna usih ti kha cucu chim ve ka duh. Ti a luan lonak dingah le lam a rawh lonak dingah retaining wall hei ti le miawng ṭha tein ser i tiluh tichuahnak ṭha tein tuah a hauh bantuk in kan nunnak ah ṭihnak timi nih kan nun a einak lo dingah Pathian kha bawi bik ah kan nun uktu ah kan i chiah i ṭihnak vialte kha a kan teipiak lai i kan nunnak ah Pathian bia in hau kan i kulh ahcun cu ṭihnak in ralṭhatnak ah kar a hlangmi kan si ko lai ti kha an chimmi bia pahnih pehpar in pehpar in hun langhter ve ka duh. A donghnak bik cem te ah teinak kan timi hmuhnak dingah hin teitu lungput ngeih a hau. Vawlei ah hin a sungmi lungput kan um i teitu lungput kan um. Cucu winner kan timi le loser ti kha Mirang biafang in kan chim siah cun Myanmar Idol winner ti cu a thiam bik le a pakhatnak a lami ti kha chim duhmi si. Teitu lungput kan timi le a sungmi lungput sining ah hin kar kan hlannak ah kan i dang zungzal. Teitu lungput cu a pakhatnak ah a ti a phi a ngei peng ee a ti. Answers a ngei peng, a phi a ngei peng. Zei bantuk dirhmun i a dir zong a phi pakhat te a um ko ti kha aa tlaih peng caah a tha a der bal lo. A sungmi lungput tu nih cun piattana a ngeih peng an ti. Buaibainak a ngei peng. Mi zei maw hi rian kan van ṭuan bak ah khin thil pakhat te van chim zongah ti hrawng khi kan tam ngai. Khi bantuk pawng um khi a nuamh zong a nuam lo. Kan si lo ding khi ka ralring ṭheo tawn ve. Teitu lungput kanmah tein khakha kan i theih dihmi si. A pahnihnak ah teitu lungput a simi nih cun program a ngeih peng a ti. Zei bantuk in dah thil hi kan kalpi lai i Khrihfabu chung si zongah program ṭha ṭha zei bantuk dah kan kalpi lai ti kha a ngeih peng a ti. A sungmi lungput tu nih cun reason a piah peng. Kawl nih cun sinchet a pe re. A pek peng thil pakhat program kan tuah lai tiah khin ah a si kho lem deuh men lai lo ti hrawng kha a ngaih peng i aa tel tum khawh lonak reason kha a ngaih peng ti. A pathumnak ah teitu lungput nih cun keimah nih ka tuah lai ti lungput kha a ngei ti. Kan rampi damnak dingah hin i tel dih awk khi a ṭhat lonak hmun um ve. Kan i tel tum khawhnak tu in lam i kan i tel tu kha biapi mi si. Thil pakhat i va tel lo ruangah anih cu ti kha cu a si dih ve lo. Kan i tel tum khawhnak lam tu in kan i bawmhchanh dih tu kha pumpak pakhat cio kan rian a si. Innpi pakhat a tlamtlinnak ah hin tlakrawh tlang khat ṭaih in a si ahcun tlakrawh tlang khat a bau ahcun cu inn cu a tling tiah kan ti kho lo. A bau, a awng. Zel kan phahmi a tlinnak dingah zel tlap khat te a bau lo a hau. Nihin ni ah cu lungput in kar kan hlan cu a biapi taktak nain kan i khah ve lo cio caah innchungkhar khar hmanh ah kan i khat kho ti lo. Zeiti awk ṭha hlah. A sungmi lungput nih cun ka rian a si lo a ti peng an ti. Ka sign lo ti hi an chim. An lungput ah um. Khrihfabu cawlcanghnak ah kan kar hlang lai ti lio ah ka sign lo i ka kal lo zong ah poi lo. Cu lungput an ngei peng i ṭhanchonak lei zongah i tel tum duh loin keimah tel le tel lo khi poi lo eh anmah tein an tuah ko lai ti lungput an ngei. Cucu a sungmi lungput an sin te. A palinak ah teitu lungput nih cun ti piattana vialte lakah khan a sik khawhnak a phi te kha a char peng a ti. A sungmi lungput tu nih cun a phi tampi lakah piattana pakhat te khi thlir hui ti. Kan i dan khawh ning a sungmi lungput ngeimi le teitu lungput ngeimi a donghnak bik cem te ah teitu lungput nih cun a har tuk ko na tein a si khawhnak lam um ko ti. It may be difficult but it's possible ti kha a chim peng ti. A har tuk ko lai na tein a lam a um ko caah a si kho ko ti kha a tlaih peng ti. A sungmi lungput nih cun a si khawhnak lam a tam tuk ko na tein a ending kha minus in a donghter. Kan ti khawh lo caah ka ngol cang ko lai ti kha a langhter peng a ti. Nihin ni ah zei lungput he dah kan ral Satan hi kan doh? Kan pumpak ca a si zongah kan rampi kong zongah zeitluk in dah kar kan hlan ti kha zuam a kan cawh. Teinak lam ah hin kan kalnak dingah a sungmi lungput he kal khawh si lo. Pathian nih cucu a kan pekmi si vawlei ah. Pathian pi kha vuk tiah hi tipin kan lak a rak diar lai lo. Zei ruangah minung a kan hman cang. Kan nunnak ah kanmah minung sinak ah khan tampi Bawipa rianṭuannak um ve cang caah zei lungput he dah kar kan hlan ti kha a biapi taktak. A donghnak kan hun fun a si ahcun kannih kan teinak taktak cu Bawipa ah a si lai. Pathian bochannak taktak um lo in cun teitu lungput si khawh si lo vawlei ah hin. Zei ruangah lungput ṭhawn khawh si lo? Kan zohmi thil hi a ṭhatnak lei hmuhnak an dok a chiatnak hi tam deuh kan hmuh cu minung cu. Zei ruangah kan lungput ah a sungmi lungput tam tuk kan rak ngei. Pathian he kan i pehtlaihnak ah hin a puitlingmi kan ngeih lo tikah mi pakhat he kan i pehtlaihnak zongah midang he kan karhlannak zongah negative minded kan tam deuh. Positive minded timi a pawng le khana sawng to lungput timi kha a tlawm taktak. Nihin ni ah cu lungput a sungmi lungput kan si rih ahcun kanmah zong kan sung cang i teinak kan hmu kho lai lo. Kan teinak dingah David nih Bawipa a zoh i Goliath sinak pi kha a hram a bunh lo bantukin Pathian ah hin hram bunh ko hna usilaw kanmah le kanmah zongah hram bunh si loin Bawipa hram kan bunhnak thawngin kan teinak Bawipa a si ti fiannak nih hin kan nun ah teinak nun ah lam a kan hruai ding kha tuzingka caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ding in sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih teinak kan pe ko seh. Lunglawmhnak tampi ka ngei.